Keringet tapi kayak keringet batu gitu, tegang banget. Abang yakin kan di tempat ini? Yakin lah. Ah, benar. Emang tiap hari kan kemari? Ngapain? Kalau emang abang yakin, saya ucapin salam dulu ya. Kalau emang salah, ntar kita cari lagi tempatnya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mat. Euy, Ya dibudak. Kena petasan budak dia. Udah makan, udah makan. Makan mah udah. Tuh, orang budak makan duit empuan. Gue capek ngomong sama lu. Enggak. Dul, Ada lagi. Nyolek-nyolek lu. Dul. Kita pagi-pagi kedatangan rombongan. Kira-kira rombongan apaan, Dul, ya? Nanti saya lihat, Bang. Iya boleh. Dikata rombongan pengantin sunat, dia gede banget, Bang. Lah, motongnya bagaimana? Motongnya kalau pengantin Bisa sunat? Aja lu. Dikata demo-demo, dia rapi banget, Bang. Nggak bawa spanduk lagi. Tanya deh, Bang. Bang, Ya. Romanis rampang serimping, Bang. Iya, ambil pengirisan cuci selampe, Bang. Ada siapa di samping? Yang mana yang ini? Dulu, dulu. Abang minggiran dikit. Yang mana? Minggir dulu. Ya, Lagi abang sombong banget. Ngapa? Di mana-mana orang bawa nanten atuh. Lah, Bang atuh. Lah, abang sampai dua. Dua sama yang mana? Lah, itu yang burung dipegangin aja. Yang ini? Iya. Wah, ini mah aki-aki. Lah. Lah. Oh, ini babaknya, Bang. Hah? Uaknya ini. Uaknya? Iya deh, yang ini pengantinnya nih yang benar. Ada Romani yang girang, yang sebelahnya, Bang. Lah iyalah, orang ponakannya mau nikah digirang lah. Dapat jodoh. Oh gitu. Iya. Nih, Bang, Apa? yang tengah yang pakai baju putih menterang. Iya, namanya Bang Pian. Waduh. Abang lihat dari ujung rambut sampai ujung kaki. Gimana romannya? Kalau kata jamaah hubul waton, Bang. Iya. Makan duren di Keramat Jati. Apaan tuh? Pengantin keren kayak Krishna Bukti. Kalau di rumahnya Bang Pian banyak yang bilang Ngomong apaan? Makan nasi setengah matang namanya Aron. Iya. Jangan dimakan, ntar perut kita sakit. Terus? Nih Bang Pian mirip-mirip bintang sinetron tuh. Aha. Be Aldi Bragi beda dikit dia. Bo, makin mangkat aja tuh kata. Ngapa lagi ngapa? Jangan lama-lama, penghulunya udah datang itu. Ngapa lagi lo budak? Mana? Ya, Wa, wa, wa nih wa, wa. Wa. Ya, budak tuh jadi Lama-lama gua berantem sama lu sih, Jin. Budak ngikut-ngikut sih, bukan di rumah aja diem-diem. Jangan sembarangan, ini camat ini. Tuh, camat. camat. Ye, pejabat nih. Jangan mati. Tuh, wah, kalau mati, mau depan mati. Oh iya. Numpang sebelumnya saya numpang tanya dulu, takut salah alamat, takut salah tempat. Boleh, Bang. Kerbau boleh main di sawah ditambat kayu putus talinya, Bang. Iya. Kalau boleh saya datang sama rombongan mau numpang tanya. Ah. Apa bener di sini yang jadi calon permaisuri Pok Fitri namanya? Waduh, Bang. Ah. Kenapa? Ini nih. Main pitri-pitri aja. Apaan? Bang, Ah, jamaah di Hubul Waton, Ah, ah. warga sini Pok Fitri ada tiga. Ada tiga tuh. Nah. Bener nggak tempat di sini sih? Hah? Nah, itu kan ada tiga. Ya kan satu buat saya deh. Ya, mau masih mau? Masih kuat? Bang, Bukan. Bang. Ah, ah. Tadi abang dari mana perapatan? Iya. Kalau abang lurus, Ah, ah. RT 19 ada juga Pok Fitri. Itu, Ada juga. itu Fitri. Ada tukang gado-gado. Wah, kang gado-gado bukan? Bukan. Bukan. Nah, kalau abang lurus, Ah, ah. ada pos dan giro. Ada juga Ada juga Bu Fitri. tukang ngamen. Kang ngamen. Kang ngamen ondel-ondel. Ah, Itu coba bukan. tanya. Bukan. Nah, sekarang gini aja. Pok Fitri punya enya, punya baba. Ah, ah. Tanya coba nya babanya siapa? Nah, tabul baru tanya doang, buru amat sih. Gua juga ditanya bunganya. Gua tanya nama ibunya siapa, nama ibunya? Ibu Jaina. Ah, Ibu Jaina. Ibu Jaina. Benar nggak? Benar nggak, Bu? Lah, ya, bisa ketawa aja. Bapaknya siapa? Bapaknya. Mulyana. Bapaknya Bapak Mulyana. Wah, abang udah tahu belum? Nggak tahu saya main, makanya saya nanya sama dia. Lo elah, Bang. Yang mana orangnya? Nih, Bang, saya kenalin. Nih, Babe Mulyana. Bapak Mulyana. Iya. Ibunya? Nih, ibunya. Siapa ibu siapa tadi? Ibu Jainab. Assalamualaikum, Bu. Bukan petik sembarang petik. Kalau dipetik kembang melati. Bukan cantik sembarang cantik. Bu Jainab kayak Kiki Dayanti. Oh, iya. Saya jadi belepetan ngomong, Bang. Bang, Apa? Tadi abang kayak sampai Krisdayanti. Iya. Wah, elah kalau jamaah sini pada bilang, Bang, Apaan tuh? Petik-petik buah kelapa, iris-iris dalam kurungan. Heeh. Nyaknya cantik luar biasa. Kenapa, Bang? Bawelnya nggak ketulungan. Jadi benar sini tempatnya, Bang? Alhamdulillah, Bang. Alhamdulillah. Bang, tadi abang bertanya, sekarang saya jadi balik tanya, Bang. Boleh. Sayur bandeng campur rawonan. Iya. Naik busway ke Kemayoran. Abang datang beserta rombongan, tentunya punya maksud dan tujuan. Ya ada, Bang, kan tadi saya udah bilang. Itu tujuan apa? Saya datang kemari bawa rombongan serta Tuan Raja Mude. Ah, Gak lain gak bukan, kalau bukan karena mentari gak bakal kembang berseri, Bang. Iya. Kalau bukan karena Pot Fitri ada di mari, gak mungkin nih Bang Pian pagi-pagi panas-panas mau datang kemari. Oh, jadi abang buat Tuan Raja Mude, menemui Pak Fitri mau duduk nike. Iya benar. Bang, Apa? mau duduk nike gak segampang itu, Bang. Maksudnya? Abang kudu tahu kembang putih, kembang. Apaan lagi? Taruh dulu. Masalah masuk nih. Ah, Apaan nih? Kok Ayah semalam bilang sama saya, Ngomong apaan? "Dul, ya kalau besan gue datang, lo mintain syarat." Ini gue lagi mau omongin. Ya. Masa diomelin? Ini gue lagi mau omongin. Kok saya mesen banget. Lah iya. Mali me bolot lagi ngomong nih, Mali me bolot. Kagak, mesen banget. Ngapa? Dul, pokoknya gue gak mau tahu. Lah iya. Lo mintain Iya, syarat. ini lagi dimintain Ini syarat, lagi diomongin. Woi, Ini gue lagi mau ngomong nih. Nih dengar di mulut gue nih. Kembang putih, kembang setaman. Iya. Pohon salak banyak durinya. Hati Pak Putri belum berkenan kalau belum dibuat syarat buat dirinya. Itu yang saya maksud. Oh. Masa saya diomelin sama empok saya. Aduh. Susah Aduh. mah kalau mau bolot mah. Oh. Repot kalau begini. Ente kalau mau ke dalam ada syarat nih. Oh, nggak syarat nih? Apaan? Lah gue bawa-bawa aja, gue nggak tahu apaan. Bang, Ya, Aso dipaku, paku berkarat, perahu berlayar ditiup angin. Iya. Kalau boleh tahu abang punya syarat, sekarang juga tolong sebutin. Oh, abang pengen tahu syaratnya, Bang? Iya. Nih, abang Apa? kudu tahu. Nih, ini syaratnya iklan. Apaan? Nah, itu cuma bocah. Oh, apa? Syaratnya apa? Bang, Ah, nih Bang, apaan tuh? Bang Jahir, anak kampung baru, kumis melintang dadanya berbulu. Iya. Kalau abang pengen sekedar tahu, rubuhin dulu saya punya palang pintu. Oh, begitu. Oh iya nih, kenalin. Bang Jahir, Oh, Jahir, 3 bulan di Banten, 3 bulan ke Cirebon. Belajar silat. Bukan, dagang kerak telur. Jadi maksudnya saya mesti ngerubuhin palang pintu. Iya, Terus kalau nggak bisa kenapa? Abang beserta Raja Mude sama rombongan balik lagi, sia-sia datang kemari, Bang. Waduh. Ah. Wah nih Bang, katanya perutnya. Kenapa? Kalau bajunya dibuka, 17 jahitan. Kena golok. Bukan usus buntu. Penyakitan sombong. Pasar Rosari yang Oh. saya datang. Hah? Pasar Rawasari kalau dia lewat, Iya. semua pedagang pembeli pada minggir. Pinggir, kenapa? Bauan ini kali. Badannya bau amis. Lo dengerin, mau ke dalam mesti ngerebut palang pintu, siap nggak? Nah nih, ya, baju lawan. Yuk. Lah lu kayak komandan Hansip, siap-siap aja. Saya mau kata begitu, Bang. Bang, yang namanya buat Tuan Raja Muda Bang Pian segala syarat yang disiapin. Iya. Ibarat kata kaki jadi kepala, kepala jadi kaki masih saya bela. Ah. Jangan katanya buat ngurbuin palang pintu rumah, palang pintu kereta api sanggup saya bikin rate, Bang. Woi. Gua teriak dulu, ah, takut lo pada nyerobot. Lo kan anak STM, yang lo. Dan mudut lagi. Ah. Bang, Hai. kalau ngomong jangan suka sebakul. Disaji belum tentu ada sepiring. Ah. Kalau abang betul nih, hadapin dulu saya punya pengiring. Saya pengen lihat mainannya, Bang. Kasih tahu. Tahu nih, Main kembangan dulu. Yang abang ajarin semalam, Iya. yang di dapur. Bukan. Dalam- bikin nasi goreng. Dalam kali Makanan mulu. Dalam kali Blue Band juga lo bisa berantem. Tuh, ini kejek-kejek main apa? Ah, minta sedekah. Lah upul waktu lagi pembangunan. Bang, kalau di sini abang punya palang pintu, Bang Pian dari rumah bawa anak King Kong. Wah, anak Bukan anak kunci lagi, saya bawa anak King Kong. Anak King Kong. Mana dia Rojali, namanya Rojali, mana Rojali? Rokok jangan beli. Sini, Oke. sini. Tuh, sini artis, namanya Rojali. Rojali rokok jarang beli. Minta mulu. Lah, mau taruh di mana? Lah ditukar bakso. Buruan, lo mau duit nggak? Nih tuh. Agak setengah-setengah juga nih, Bang. Oh, gitu ya? Setengah on kurang. Oh. Unjukin mainannya. Ya, lo gendut banget, ah. Iya. Lu dikasih gendut. Patunin boleh nggak? Patunin. Eh bang, jalan badut jalan berpasir beli ketan di Keramat Jati. Biar badan gua gendut bayang nasir gini ini mata nih Krisdayanti. Wah, Terus Dayanti yang mana? Kang Pecel. Iya, mana? Nama lu siapa nama lu? Nama saya? Iya. Nama saya tadi Jaki bukan Rojali. Oh bukan. Kenalin diri. Iya kenalin. Eh bang, kenalin nama saya Jaki. Tampangnya manis, mata jeli. Waduh. Musuh nggak pernah Jaki cari, kalau ada pantangan buat Jaki lari. Gimana mau lari belakangnya tembok. Udah unjukin mainan lo. Unjuk kembangan, jangan banyak-banyak. Kita baru kasih kopi doang, Bang Nurdin tadi. Eh, baru beli. Baru beli buat gue. Jagain. Oh, jadi buat gue. Nah, udah. Tuh, tuh, tuh. Tuh, abang mau tahu jurus apaan nih? Apaan? Jurus tepok nyamuk kena laler. Kalau dia ngamuk, nenek-nenek pada ngiler. Ya iyalah. Begitu. Iya. Jadi lagi mana nih bang? Hah? Lu mau lagi mana? Gua ngikutin doang, gua tuan rumah. Hei, mau berantem jadi, joget jadi, mau dangdutan jadi. Iya, benar, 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 benar. Ayo, sekarang mau ngapain lo? Hah? Bang, Apa? sekarang begini aja bang. Apa? Kok ame-ame nasi goreng belum mengkudu. Ah. Yuk kita teplok rame-rame jagoan kita adu. Ya, boleh. Tepuk tangan dah. Tepuk tangan. Woi, Tuh. woi. Eh, Lu kalau mau berantem sama gue ya dulu. Eh, Gua jadi siap. gak usah pakai WA. Kalau berantem bukan nge-WA. Nge-serbu, serang. Kalau WA kita berteman. Bang, Ah. paling enak sih ikan tenggiri bang. Terus? Makannya kudu dipanggangin bang. Ya. Katanya lo sendiri bang. Lu ajak kencang lu. Bawa. Baba lu. Bawa. Wah lu lain kemari bang. Mau ngapain? Gua mau minjem duit. Ya elah. Orang budak. Ya bang, jalan-jalan ke kampung rawa beli. Ya bener, bener. Tadi sini. Ya benar. Pantun jangan buru-buru, pelan-pelan aja. Jalan ke kampung, oh inget. Ya, oke, coba, coba ulang. Ah, Jalan-jalan ke kampung rawa, pulangnya beli cabai rawit. Ah, benar. Punya ini jawara, nggak tahu mau minjem duit. Ah, tuh baru. Awas. Awas, Bu. Nggak punya BPJS, mundur. Hei. Oh. No, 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 no. Waduh. Alat lu. Biarin aja Baba mi anak kita aduin. Anak kingkong. Baba mi anak kita aduin, biarin kapan lagi. Lawan lu. Ya elah. Lu perempuan. Hah? Nggak ngomong-ngomong dosa ke sini. Enggak. Ngomong ke bapak begitu. Enggak apa-apa, mumpung sekarang mumpung lagi begini lo pukul enggak apa-apa, lo tendang enggak apa-apa. Eh bang. Ya. Teng-teng gula. Stay. Lu jangan makanan mulu, perut lu udah gendut. Ya bapak lu kiang lu gendut banget. Ada banyak pantun itu doang bang. Itu doang. Gak ada lagi. Cuma makan agar doang. Enggak, teng-teng gula beko. Oh, teng-teng gulali. Ya coba lu. Iya udah. Eh bang, Ah. teng-teng gula si gula beko, botol arak silapeti. Eh lo tenteng aku jago, berak dikit gue bikin mati. Wah, gua enggak tahu lo. Enggak mau, enggak mau. Oh, enggak, Bang. Bayaran teko mau bikin mati. Udah risiko lo kan. Eh bang, Ah. tik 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 bunyi hujan di atas Eh, kepala. Pantun, pantun lu bukan guru TK. Lu bukan guru TK, pantun di sini. Biarin bapak mi anak di perkaran biarin bapak mi anak. Apa tik tik tuh? Pantun, Lu gua pantun. suruh pantun bukan nyanyi. Tik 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 bunyi hujan itu penyanyi lu. Tentang di sini ada PAUD lu pengen nyanyi aja. Oh nyanyi. Ntar, ntar jam 10. Pantun, pantun. Eh bang, joglo bukan sembarang joglo, rumah joglo banyak tiangnya. Aneh jago bukan sembarang jago, aneh jago nggak ada tandingan. Oh. Siap nih. Hei, Oh. Nah, wah. Ngapa? Ngapa? Tadi Alex ini bareng bang. Ah. Mainnya beneran. Iya orang bayar pakai beneran ya, beneran kan berantemnya beneran lah. Ya, ayo, ayo, nah, nih, yo, kawan, ayo, berantem, ayo, ayo, berantem. Bang, bang. Eh. Ini baru pertama kali Ah. orang pakai baju silat bawahnya begini tuh. Hei, tuh, wis, tuh, nah, Ah. bagi duit, bagi duit, bagi duit. Udah, deh, tinggi lagi deh. Nah. Cek, cek. Yang kiri, ada yang kiri, ada yang kiri. Satu, tenang aja. Yang kiri, yang Jangan kiri. deket ibu-ibu. Oh iya. Cek, cek, cek. Eh. Jangan bang, bang. Taruh jangan, jangan. Jangan. Bukan apa-apa. Bang, bang, eh. Jatuh berdua. Nggak bisa masuk lo. Enggak. Nggak bisa masuk. Kan pulang. Nih. Jangan, jangan. Ah, nggak bisa. Kenapa? Tak sore ini mau ulang tahun nih. Banyak yang doraka. Stay. Ustaz Nurdin manggil, mau tambahin 200.000 lu. Tuh, dia kalau duit, Lu mana? Lu mau kemana sih? Udah kagak, capek. Ah, enggak. Gue tahu lu belum baca doa. Sini, Emang ada doa ya? Capek gue. Gue kasih mantra ya. Iya. Gue kasih aji-ajian ya, biar lu menang ya. Oh gitu. Lah ikutin tangannya, tangan lu angkat. Nah, ya ketinggian. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Naik perahu ke banjir kanal. Nah, mau kemana nih? Udah lu ikutin aja biar lu menang. Lu mau menang gak? Menang. Iya. Perahu nih. Dijamin menang. Iya. Naik perahu ke banjir kanal. Naik perahu ke banjir kanal. Diterjang ombak perahunya miring. Terjang ombak perahunya miring. Lo semua nggak tahu gue jawara terkenal. Lo semua nggak tahu gue jago terkenal. Kalau di rumah tukang cuci piring. Ya, pembantu. Eh, lagi nih. Ya. Nggak usah pakai mantra-mantra deh. Nggak usah. Bang tambahin ya. Takut tambahin bang. Saya yang di situ diem aja begini. Takut tambahin bang kedua tuh. Nah, muter-muter terpusing. Bang Baso, ntar nabrak ganti lo. Oh. Awas, liatin. Oh, nah. Nangka bubur jatuh, nangka bubur. Lo bagian napak, bagian jatuh. Nangka bubur jatuh. Gua kata juga apa kan mantra kan? Hebat mantra gua mah. Aduh. Abang sini ganti lo. Jatuhnya kayak nangka bubur. Ayo bang, kau dari abang bang. Kenapa bang? Tanah abang bang. Dan abang jalannya macet, banyak orang berlalu lalang. Palang pintu abang udah dipucet dengan suruh pulang sebelum siang. Lo sombong bang. Bang, tanah abang emang jalannya macet bang. Untuk orang berjualan kain bang. Terus? Muka saya bang pucet abang mau tahu. Kenapa? Asli nih. Nah. Awas, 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 Hati-hati, awas, hati. awas, awas. Ya. Ya. Gua kirain gua beneran. Lu gimana sih, Dul? Bini saya salah ngasih bini saya. Bini lu salah ngasih. Bini lu yang berapa? Ya. Amat bini lu. Ini empat. Salah Empat. ngasih. Gimana sih? Terus gimana nih? Loh. Ada aneh galuk. Iya. Oh, dia punya golok juga. Baru yang asli nih. Ini asli nih, ini. Awas, awas. Golok, golek. Nggak punya BPJS mundur, nggak punya BPJS mundur. Mundur, nggak punya BPJS. Mundur, mundur, mundur. Mundur. Terus, Ya, terus. Udah. Hitung nggak nih? Hitung. Satu, dua. Ya. Gak ada yang beres, gak ada yang beres. Alah. Yang satu sendok, yang satu Lu tadi ngopi di rumah Ustaz Nurdin. Berarti ketukar sama pisau. Bininya nih, Sisir bininya Ustaz Nurdin kayaknya nih. bawa bawa. Dah. Terus gimana ini? Aneh. Bebas, aneh aja. Nah, Keren kan nih? Hah? Coba buka dulu. Oh iya benar. Si. Lihat dulu, bener nggak? Wah. Oh, golek bang. Tak salah lagi garpu lagi isinya. Oh, golok. Asli nggak tuh? Asli. Oh iya bener. Iya. Iya. Tajem tuh bang. Ngapa? Iya biar naik emang apa? Tuh. Awas kaki lo, kaki lo. Ada nggak masih ada nggak kaki lo? Ada yang gila masih bujangan. Kaki lagi nggak nih? Enggak. Oh, enggak. Mana sekarang? Perut, perut. Tuh. Ya. Nah, begitu. Apa lagi? Apaan? Banget lu. Ampun bang. Nah, iya. Sebelum nih pala lo putus nih ada pesan-pesan terakhir gak nih? Ada bang. Buat siapa nih? Buat siapa? Buat emak ayah yang nomor 4. Wah, ini. Emang lo banyak amat, bapak lo kawin mulu emang. Apa nih pesannya nih? Nanam paya di pinggir sumur. Jangan dibiarin sampai dahannya pate. Kalau saya nggak ada umur, tolong kuburin di Taman Makam Pahlawan Kalibate. Ah, anak marmut emang lu siapa? Bang pahlawan juga bang. Hah? Pahlawan seni. Pahlawan begini mukanya. Ah, jangan lihat mukanya, perutnya itu. Bang, Hah? Ani nggak Gimana? sangka jagoan abang biar kata gendut juga. Nah iya, jangan sembarangan. Biar Tapi walaupun abang udah gendut saya punya palang pintu. Nih, Pok Fitri minta syarat tambah, Bang. Apaan? Katanya buah atep, buah kenari. Iya. Ambil tulang taruh di meja. Terus? Kalau hati abang udah mantep datang kemari, syarat kedua tolong tarikin sholawat sike, Bang. Baik deh, Bang, dari Cianjur ke Sukabumi pohon labu saya kebonin. Jangan kata apa minta lagu sike. Iya. Lagu dangdut. Gambang Kromong. Nih dia saya aku bawain. Bodoh. Bang, sholawat sike aja, sholawat sike. Di suaranya pales. Baik deh, Bang, nih. Ustaz Nurdin yang bawain, Bang. Oh, gitu. Ini muridnya Bang Pian. Pian. Iya, abang dengerin suaranya. Oke, Bang. ليل يا ليل ليل يا ليل يا ليل ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا الله يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل السلام عليكم يا أهل البيت السعيد، جئنا جميعا لحرمة هذا المجلس ولمة العقد النكاح، فأقبلوا بالترحيب والسرور رحمكم الله.